Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni skanggipa koborangona rimchaksoa. Ia videoni pilak koborangko na·simangna parakatna skang mingsako u·iatna gita sikenga. Batanggipa salgnini gisepo na·simangna videoko tariatjani miksoani anga Guwahati songsulmachi nangchongmota kamna re·angani video na·simangna koborangko parakatna gita man·jaha. Andake ong·engon jeba ong·china ia pringni bako an·ching kan·dike koborangko knaerangskana. Assam State Zone-ni GSU President Poldin Marak A·chik jatrang an·tangni dakwalmin kamko kema bi·atpila ine koborko man·soaha. Batanggipa salrangni bako Rabharangni tom·anioba bakko ra·paenba Rabharangni Sixth Schedule-ko dabianio chinga GSU-ni gita aro GSU baksa bakrimgipa 50% A·chik jatrang Rabharangni Sixth Schedule-ko dabianio chinga na·simangna support ka·enga inenba ua agananirangko dakangahachim. Andake uni agangipa video social media aditan viral ong·ako pilak A·chik jatranga niksoenba uni indakgipa kattarangko aganani gimin bang·a A·chik jatranga namen sadikatanirangko man·aha inenba nikna gita man·aha. Maini gimin Assam a·doko songdonga chaenggipa pilak Assamni A·chik jatrang Garo Autonomous Council-ko dabiengon indakgipa kattarangko social media-rango niksona gita man·ani gimin bang·a manderangan an·tangtangni suk ong·gijanirangko parakatanirangko nikangna gita man·aha. Iarangni ja·mano Poldin Marak an·tangni dakwalgimin kamrangko nikpilenba bang·a Assam a·doko songdoenggipa A·chik jatni jongada ma·apa noabi gimikkon ua an·tangni dakwalgimin kamko kema ka·pilchina gita ua public manderango videoko tarienba mol·mole kemako ka·pachina didiatanirangko dakanskaaha. Mija re·anggipa Robibar 23 tariko ARSU-rangni Martyrs Day-o okamataniko man·e anga meeting-o bakko ra·paaha. Unon angnaba kan·dikgipa aganna somaiko on·aha. Bisongni somaiko on·ani gimin anga aganaha. Ia agananio anga Sixth Schedule-ni gimin on·tisa chape anga agan man·aha. Maina angni chong·mote anga Sixth Schedule-ni gimin aganjaengachim. Bisongna support ka·e chumikde anga aganjaengachim. Indiba angni ku·sikoni anga ong·katangahani gimin anga bisongna Sixth Schedule-na support ka·ani gita ong·aha. Iako, ia angni agananiara A·chik jatna bilongen dal·bea dukni A·chik jatko chonnikani gitaba ong·aha. Jekon an·ching A·chik jatni gita Garo Autonomous Council-ko an·chingara bilaken kamko ka·engachim, raken ja·ku de·engachim. Iani gisepon ia chingni A·chik jatni rakbee dabienggipa Garo Autonomous Council-kode condemn ka·a gita ong·aha. Iade chong·mote dike ong·jaengachim angni pagipa ma·giparang aro pilak angni A·chik jatrang, A·chik jatko dilenggiparang iako na·song ma·sijatpanabe, anga na·simango angni agananio mistake ong·anina na·simango anga gisik ka·tong gimikchi kemako bi·na ska, maina mande darangan je leadership ong·china darangan mande ong·e a·gilsakode mistake-kode ka·aia, uni gimin kema ka·pachina, an·chingni A·chik jat tangbangchina, an·chingni A·chik Garo Autonomous Council-ko demand ka·anio, an·chingni chu·sokgipa ong·china, iako agane angni agananiko bon·atan baksa sakantion kemako bi·e anga bon·ata. Mitela. Nongstoinni gitcham MLA a·gilsakko watangaha inenba koborko man·soaha. Nongstoinni gitcham MLA Andrew Lofiniu, Sonibar salni bako ua bilsi 83 gapenba uni resident nok Dankiti aro Malkio a·gilsakko watangaha ine koborko man·soaha. Punjab-o gas leak ong·anichi sak 11 manderang siangna gita nanga aro bang·a manderangkon hospitalize ka·atoka inenba koborko man·soaha. Koborrangko uiatani gitade ia obostan batanggipa mijal Robibar pringni 7 bajimango Punjab Ludhianani damsa Giaspura minggipa area-o ong·angaha ine parakataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangna mikrontangchi nikgipa manderang uiatanirangko dakatengon, ia gas leak ong·ani a·sel bang·a manderangan gas-ni name rang·sina gita man·jaenba unconscious ong·enba a·arango gitiltokaha ine uiatanirangko on·aha. Andake ong·engon koborko man·a bakan ia obostani ja·man local administration, medical teams aro NDRF team ua biapona sokbaenba ta·raken kamrangko ka·na gita a·bachengataha. Ia obostao da·o sianggipa manderangko segatani sak 11 gadapahajion sakgni bi·saba man·chapaa ine uiatanirangko on·aha. Ludhianani Police Commissioner-ni uiatani gitade, ia sak 11 sianggipa manderangoni sakbongade nokdang ge·sani manderang ong·a ine parakatanirangko on·ataha. Aro da·o sakbri manderangko serious condition-o hospital-o da·o admit ka·enga inenba uiatanirangko on·aha. Ia gas leak ong·ani mamlako da·o name dake ma·sina gita man·kujaenga indiba am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga ine koborko man·soaha. Russia aro Ukraine-ni dakgrikaniko nigenchim ong·ode da·al sal baksa sal 432 gadapengaha ine nikna gita man·soaha. Andake ong·en Russian sipairangni koborna uiatani gitade Russian sipairang batanggipa salni bako Ukraine-ni Bakhmut-ni dambri blocks-rangko ra·sekna gita man·taiaha inenba Russian Defense Ministry-ni gita parakatanirangko nikna gita man·aha. Indake ong·genchim ong·oba da·o chu·gimik confirm ong·enba parakatraanirangko nikna gita man·kujaenga ine uiatanirangko on·ataha. Indake ong·sikengon Ukraine sipairangba West Russia-ni damsa song ba village-ko strike ka·enba sakbri manderangko so·otataha ine koborko man·soaha. Batanggipa salni bako Ukraine sipairang Russia-ni border area-o donggipa je songkon Suzhemka ine mingachim, ua songko walni somoio strike ka·aha, jeon sakbri manderang siangaha aro sakgni manderangko da·o hospital-o sanabanirangko dakenga ine uiatanirangko on·ataha. Russia-ni koboro parakatani gitade, Ukraine sipairang changgni dake walni somoio ia songko strike ka·aha. Indake ong·genchim ong·oba Russian defense-ni gita ua goatgipa missile-rangko uamang gochaksoaha, indiba mitamrangde ua biapo bretenba sakbri manderang siangna gita nangaha ine koborko man·soaha. Minggipin ia video-ni bon·kamgipa koborko an·ching joljol knaarangskana. North Garo Hills Ajani Resubelparaoni Assam Krishnaiona dakanggipa ramani gnigipa dolongniko saoba ma·sina man·gijagipa manderang dolongni rubber sheet ba bridge bearing rubber plate-ko cha·ue katenba rubber plate-ni palo bolrangko sikete donangskaaha ine uiatanirangko nikna gita man·aha. Jeni a·selan da·o jrimgipa bosturangko gate salenggipa merong mechurang aro dingtang dingtang bosturangko salenggipa garirangna mandikatanirangko ra·baaha. Aro ia rubber plate-ko cha·uani a·sel dolongni level-ba apsan ong·jaha inenba social media-o JR Tangkan Mominni page-o parakatenba video baksa uiatanirangko nikna gita man·soenga. Dolongni rubber sheet dongko saoba cha·ue kataha ingipako nina re·baenga. Ia Belpara Apa sokna skango donggipa dolong unikon cha·uana nina. Ua road close ine kapile donenga. Ong·bebeama nigen. Ua ia onding chuding dakbebe ian. Ia chiniba apsan ong·jajok ia. Dingtanggrikaha. Aiao. Bolkosa nike teke donangbebejok. Indiba saobarang sekte maibaha. Dakple. Bikote ra·ako nian dike dakbako. Nian dike. Ianikon rubber sheet-ko ra·e katbebeha. Ianiko. Mainan cha·upila, cha·ugiparangba. Iara apsan ong·jahaba niba. Apsan. Inch 2-rangni palde dingtanggrikjok. Da, ani nasai ba.